Iferiana amodzi banja limodzi kuno ku ADRA. Cholinga chathu chimodzi kuphunzitsa anthu pati kufelanji. Wotsogozedwa ndi Manganya ndife. Alipo pano Ambuye Yesu, alipo pano asabwera, hau, alipo pano Ambuye Yesu. Oh, excuse me. Osanama ndikunja kunje kwatentha kwa basi. Ndivula kuti imeneyi. Mvula. Eh? Ndivula kwa basi chifukwa taonani ngakhale chaka chatha chija imene ndikuona ngati ivumba kwambiri chaka chinoto, chifukwa minda yambiri mkuoneka kuti anthu agwiramo ntchito ndithu. Nde inu mmene mukuyendenda mwalima kale? Ah? Mmene mukuyendenda mwalima kale? Ayi. Nthawi ino kuyenda kunde anthu ena amene ali olimbikira m'munda mwawo kuyenda kukwavuta. Ya ifa uje ulimi umene namba kumasata masiku ano uja komango kumba pamozi, sitimalima mizereya chifukwa paja uje ni madambo, ine anapasula dambo. Ya. Kwabwino. Ndiye kulima kwa chebe tingu mvula yamba jaigwe kaya, ya ndiye makhali mafewa kumangotero basi panga choncho eyetu. Nde mwati iya tipite konkuja tikachezere. Iyayi, inu anthu ife tikati pachibale, anthu ife ndithu osanama moti ine ndikamabwera kuno pali malo ena ndi matokhala omangika, koma ndikamabwera kunoko sindizo kuti kutipa komakhala komasuka kwambiri. Koma nthawi zino nkamaganize munthu kuti kodi munthu uyu ndikumpitira pakhomo pake, ndikumpitira kumpitira, koma iyeyu sabwera kukhomo kwanga chifukwa chani? Iyayi, chifukwa inuyo ndi mayi wathu. Kwambiri tisanu inu muli ngati mayi wathu ndipo ifeyo ife timakunyadirani. Taonani, chifukwa kuti munthu uze kuti munthu uyu ndi kholo, ife ukafika pamalo amatha kuza kuti, "Oh, kodi mwananga imene wafikira ali monena kuti thupi mwache muli bwinobwino kapena kuti no?" Ithupi limalimba ndi zinthu zambiri. Nde kupita kwa kholo sunganyamulolo kang'onong'ono kabango m'manjamu kuti kholo lija likati. Iye akhala mangowo, ndiye mudikire kuti chifukwa ikamatha 2 weeks kapena 3 weeks. Zikomo, zikomo. Muli ndi alendo? Eh. Oh. Ndimakudikirani ine, zikomo. Oh, ndikhale apa, ndikhale apa. Khalani apa, ine nditenga Kupeza wanu. malo. Kupeza pano ndi pakwanu. Inde. Pano ndi pakwawo anagona mukhondetu. Yes. Muli bwino? Tiblo kanisa. Ya, ndili bwino. Zikomo kwambiri. Kuti brother ano chadamene. Ah, zikomo kwambiri. Dikirani tusanawire. Oh. Dikirani. Ah, chabwino. Chifukwa tu amene iyo ife Mazuka, eh? Tadzuka kaino. Ya, itazuka. Khamaswera panisa. Ya, itasewera. Zikomo kwambiri. Ndikawandani? Anangotisolowera pakhomo pano. Oh. Bison Amangobwerabwerapo. Bison Mlelemba ndezera lanu. Oh, je Mulelemba? Ya. Oh, mugwira kuti? Ntchito. Ah, panopo ntchito sinayambe. Oh. Koma nditagwira ntchito ina iliyonse. Ngakhale kuti ntchito nditagwira ntchito ina iliyonse pena panyamamvera. Onde kuna mangobwera basi? Amangobwera. Akakhalakhala awona atulukira, akakhalakhala atulukira. Angopasolowera kwambiri. Ndikati mwana wapompa Onde chibale. amafika madzulo? Ayo sakhala madzulo, kaafika masana. Nthawi zina cham'mafolo. Ya, mwina mmamawa. Oh, Ndithu. ndi amabwera kuzadya. Amabwera udzadya, ndi adikira tiyo. Sanawire, mwina mudakapeza kamwa kale. Sanawire. Onde amati akamwaimwa chochi amanyamuka kumapita. Amapita. Manyamuka kumapita mukamwaimwa chochi Ndi ma kapena mukadya ulo chakudyacho. Oh. Sikuti monga ani akuuzira chakuti ndine mwana wa pompano ndi. Ya, ndi mabwerabwera. Chifukwa si mukuziwa pamuzi panopo mayi anthu ena amakhala alipo okha. Ena pakhala nyamata ndi mati anthu ena ake mkhanga tino. Mungozera. Ngati ya. Cheze. Oh. Mukati mwana wopompano mulakwitsa fo iwo anapo mpano akwati. Ndikanakuziwani. Sini mwana wapano koma kuti mangobwera kuthandizika ndi zakudyazo, kapena ndi tiyo. Koma zokuti ndinu mwana wapo pano iyayi. Ineyo ndi alongo awo awo awo. Ah, oh. Ngati mmamba za nyonyo kapena chawiniko ndi ineyo. Ah, zikomo. Inu mwati ndi ndani? Bison Mlelemba. Oh, ndinu Mulelemba, eh? Mwana wozichepesa kwambiri. Bambo, inu ndi munthu wopusa kwambiri. Ineyo ndi munthu wopepera kwambiri. Mmene mwakulira inumu basi muzingoti basi zu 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 makomo mwayenyeche nampembeza kumaje. Inu sinu magulu aja mukumana man town mu kumanena kuti ndachokera kumpoto nimafuna bale wanga ndekumuimbira foni sita kanifuna transport iya ayi kwathu kukwachitika maliro ine basi mmene kwachera kunyaku muzingopema basi. Kuye bambo zikolo mulithandiza. Bambo Winiko. Inu ndi magulu aja awatu ndi magulu awa amafuna akamona MP or president aziyembekeza kuti president kapena MP aziyenda makumona na kuti muli kuno inu zinandulane 100,000 yani inu zinandulane zimenezo ziteka. Uja bambo Winiko mula apa ndikuuze ndikunena kuti isana kana sasi ine zonena kuti kapena ndipapita pa khandi pa uja ndipa uja mauza anthu ndenda iya kamene sinapanga umene kuti mpangani ondiulesi mpangani ondiulesi mukamva kuti maiko kaya America kaya China kaya Igupto anatukuka sanatukuka tu ndi ndalama zopasidwa ndi atsogoleri kapena zokudya makomo anyaji kulimbikira ntchito. Tsono Amalawi ambiri ndinu anyoncholo mmadikira kupempha basi kunjaku kukacha munthu akupangireni muone phali kubwera ijani tiphalala iyi nthawi ikapita ijani tisima iyi nthawi ikapita lumani tumbatatayi basi inu mungokhala vyende zimene zoti bamba ndikupemphera. Inu mapemphera ndani inuwe iyo konene nkhope yanga kuti ndinozapemphera. Ya ifani ndipeni kunena kuti chakudya ndi moyo wa munthu. So pano ngati tafika apapo awawa so inu musandiuze za chalichi simati mukufuna ti awakufuna ti eti inu bamba mumwati tule mumwati ineyo awakuti ali pachani akutenda bambo tengereni so otentha mumwe mumwe basi sikuti kuti ndio usiru sinema bambo bambo musasabweraso mwapa uchisiru mwana mundu wamkulukulu ngati uyoyo basi kuchoka kwanu basi kubwera kuno kumambo pempha basi kuti kuchera kuchako basi uzipemba mmakomo mwanu inuso muli ndi vuto inu iya iyi osamazolowera anthu mukuwapanga anthu kuti akhale opepera ziko linotu likusinda nyengo zikusinda ali ndi chakudya ni ndani boma lili ndi chakudya inu muli ndi chakudya ngati boma lilibe chakudya inu mungakhale ndi chakudya ndiye basi munthu akabanga vende inu inu ndi adimaki takaikani hamala chimene chakuita nani sikimene ya iziri bwino bambo zinthu zikakhala bwino kumayamikira kodi siku lobadwa ndi lero edi munaiwala iya naiwala nanga ndikale tu nachoka mmazuwa bambo ine siku limene sindikondwera ndilobadwa inuyo sono limakukondweresa ndi siku liti ipalibe limene limandikondweresa iya chwacho siku ili tu anthu ambiri samaliganizira ndi siku lochosera zaka zokhala pa ziko ndiye kuti anthu akukondwerera ndikuchosa zaka kodi awa ndi ndani awatu paja ndanzawo bambo asikolo kodi mwakula chochi tinaonana ndikale ndi panthawi ndi panthawi yedu mwasinthatu mwasintha mukukalambano tsopano eti uje ndimati ndikupempheni kuti mundilole kuti ndionane ndi awa inu palibe ndi muonane ndiyo ndikambirane ndi awa inu palibe mukambirane ndalamo eya mesefi mwatipeza tikudya tikucheza ndimene ndikunenamo kuti mukhoza kutenga zakudyazo kusiya khamusiya mpepala koma mundilole kuti ine ndi awa wati onane chifukwa tu mwina mukuyiwalira kuti pakati pa inu ndi ine palibe ubale ya pakatiso pa inu ndi awo palibe ubale koma pakati pawo ndi ine pali ubale ndiye pali nkhani zina zokambirana pa mtundu ndiye pali nkhani zina zokambirana public mukunimvesa eti kapena mwayiwala kuti kuno si kwanu ayi amalume amva eti pachimwina akhoza kuyiwala kuti samagona kunoku amva eti alamu iye awacheza nawo chabwino jeketi ndithu cheza nawo ni amenewa amuna ena tu amayi tu azukulu anga amuna ena tu alibe nzeru amakhoza kuchoka kwauku kuwasiya akazi awo kuwasiya anawo ndikumadya kwa enyaje koma chimozonzo akapanga mwana kukammenya kumanya kuti bwanji ukudya kwa enyaje akuja iye kundi kwauka pepani eti pepani iya happy birthday ndikhale kuseri uko kuti numulankhulane chikhalire kuwamenyana basi musamaje kwa enyache musamaje kwa enyache iye yakuja kwa enyache ala mpita mwende bwino bambotu iya iya ichabwino kuti ati mukukhala kuno? Chinachitika ndi chani? Kuti tizibwera kuno. Iyi basi zinthu sizimayenda ayi. Eya. Ndeti nangukambira ndi bambo asikono kuti mwina tingogulisa nyumbayi. Tikafune malo kumudzi. Ndeti napeza malo ena ake uko ndi asikunali kwabwinoyo. Oh. Ndimene tinasamukira kunoko. Chifukwa chetu ine nditabwera ndi pamene anthu amandiwuza kuti azukulu anuwa anachoka kuno. Ali ndi amuna wa akumakhala kulendi. Kumuzi. Kodi kuno mwatomanga kapena muli palendi? Ayi, iyoyo ndimene tinangogula iyoyo. O munagula? Oh. Sono ija munagulisa? Oh. Tinagulisa ndithu. Tsopano pamene munagulisa inupa ndalama zili ni ndani? Ndalama? Ndalama zili kuti? Zili ndi amunanga. Izitu ndikufunsa dala zukulu wanga. Paja mukudziwa kuti ine ndimakukondani ngati ankulu wanu. Nimafuna kuti inuyo musadzavutike. Chifukwa chingakhale aboma akunena kuti chuma ndi cha mkazi ndi ana. Kusonza kuti olo ngakhale munagulisa uje ni nyumbayo. Makobiri akweni akhale ndi inuyo muthumba mwanu. Ndipo muziyenda nawo pasalu muziyamanga pasalu yanu makobiri mwamanga patipo. Ineyo sinimanga makobiri pasalu. Nanga si banja timapangira zinthu limodzi. Titaona kuti mtaoni muja zinthu zikuvuta amalume ndimavutika. Nde naona kuti amuna anga tigulise chani ploti. Nde iwo monga mamuna. Ndi amene akuyeneka kusunga ndalama. Tsopano iyeyo ali kutiko? Mamuna anu ali kuti? Paja mukuziwa iye uja ndiwochenjera. Mamuna anu ali kuti? Ndifuna ndiziwe kumene kuli ndalama. Mamuna anu ali kutiko? Amene oti simunapeze. Oh. Achoka? Apita kutiko? Apita kwina kwake uko kwanzawo kwina kwake tinapempha kuti mwina atigayirenso dimba lina fa tinapeza dimba. Oh. Oh. Tsopano uzu ndi wachani? Uzu umene utifuna timangire ujeni khola. Tifolere padenga. Koma ndakuwuzani za chiswezi. Ndakuwuzani. Ndakuwuzani za chiswezi. Ndakuwuzani kuti chiswezi chikhoza kuwononga uzu. Mmaziwa? Oh. Oh, ndiye iwo apita kukapanga za kudimbako? Oh. Koma inu mmamva? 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 Kuti cha? Simwatapa mukupanga za ma happy birthday? Kusonyeza kuti mukuchepa mukukula. Kumapanga za ma birthday? Apapa mukuchepa mukukula. Kukula? Mukukula eti? Oh. Mamuna anu makhala naye zaka zingati? Mangani? Zambiri eti? Mavuto amene mwakumana nawo inu ndi angati? Ambiri. Ambiri. Nderero mukumulolera nkhunguzu ngati imene zikakugulisira ni nyumba. Ndalama azisunga iye si chocho? Mwati chani? Ndikunena kuti leroli mukulola nkhunguzu ngati imene jayo izikagulisa nyumba ndalama azisunga iye si chocho? Amalume mpaka amunanga mwana ndi nkhunguzu. Ndi nkhunguzu Ni nkhunguzu. Ndipo pali iye paja kwadi inu mmafunira amene uja chani? Pali iye paja mwana ndi mmozi mwaberekaso mwana wina? Hai. Pali inu pasimfuna mwana? Titafuna tikhozobereka wina. Oho. Ndiye iye akupanga chani? Ndikukula tu ine, ndikukula. Pali ine pano ndikukula ndikufuna ndione ananga azukulu anga kuti akukula bwanji. Chimene mumamukakamirira amene chandi chani? Wakupezesani mavuto kuchokera zaka zonse zimakhalazi. Mavuto ena ndi awa mwana wa kazi wakungula ngati niyo mungakhale ni mwana mmozi. What about? Ngati iye uja zikumuvuta nyumba osanena bwanji. Zikumvuta ndani? Iye. Inu mmakhalako. Taululani mwina ndikupeza. Mmakhalako. Taululani. Ikakhamba limene ndiye musanene. Eya. Amasewera. Zabwino bwino. Ndi bata pali yeba ya. Azukulu wanga. Koma malume. Koma nkhani imene iye ndalamayi ndimamfuna iye kuti ndikambirane naye. Iye uja ngati mamuna inenso ngati ndani? Mamuna ndikambirane naye. Akabwera mumuuze kuti ankulu anabwera. Ndipo kuno sindigona iya. Iniyo ndi mamuna Iniyo ndi amalume anga. Koma zikakhala nkhani za ndalama za nyumba mwathuzo. Ndi zathu. Oho. Tukayeneka kukambirana anu ake. Oh, mukuyenera kukambirana inuyo? Oh, kodi mwaikonza program yotani ama mwaliridwe yani? Muzayikidwa kuchimuna kapena muzayikidwa kuchikazi kunoko? Amalume. Iye nanga sindikufunsa mkomanena kuti nkhani ya ndalama ndi ya nyumba mwanu. Koma nkhani ya maliro si ya nyumba mwanu. Pajatu zimenezo ene zimandivuta. Oho. Ndiye mumuuze. Kuna kuti nyowa anabwera. Ndabwerako kumene ninapita ngati amakambirana ndi aujeni yani alongwanga ujeni kumagayirana ndalama ndi kumakhalirana kumbuyo zimene zotuluza atatu. Muwauze kuti nyowa anali panopa. Mkunimvesa bwino muno. Akapanga masewera ndikuwaulapo uzu umene uwu ndizawaula panopa. Ndikuti akapanga masewera ndizawaula. Ndilibe tine tsukolokoya ndizawaula. Muuzane. Simungatenge ndalama chamuno ulombwana khala kuti pang'ono mukufuna kuti mupange zanu. Mukanena kuti izi za nyoti musungire. Kundisungira ndalama zanga. Koma nyumba mukugulisa. Tsopano inu muzikakhala kutiko. Ndiye ndalama ndikuzifuna. I want my money. Ngati zili zowaula udzuzo muzawaule tsiku lino. Oho. Ndiye ndikunena kuti muuzane. Ndiponso nyumba sindirowa iya. Ndikuti manivesa zaninyasa zimene mapanga inuzo. Kodi mesa mukupita. Ndiye ndikuti I want my money. I want my money. Ndalama zake ziti. Za nyumba. I want my money. Mumuuze mamuna kuti I want my money. Kupusa ndizawaula izizi. Ndikuti kupusa ndiwaula izi. Kupusa ndizawaula izizi. Ana osamamva anthu ndijani. Kunja kundoko kuli matenda. Iye uja kudwala kufa. Muti muzavutike ndi inu ni mwana. Zimezo simamva ma wireless. FM simanena. Pa FM sama unena pa FM. FM. Akugwira ndi ufiti. Ma wireless malai muno ma FM akunena kunena kuti azimai tetezani makobi. I want my money. Ndikuti I want that my money. Uzireni. Yeah, tukamba pamene mwabweramu. Koma ndikufunsa kuti anakuuzanipo kuti nthawi ina yake nasungapo amene yuyu Joyce kunyumba kwanga. Drama zanga, kumamulipira fees yanga. School fees. Sunga. What I have to understand is I'm now married. Manja wanu unacho kama. Nthawi imene ukabwera pakopanga. Nthawi imene ukabwera pakopanga ine nali mbeta. Nakula tu ine basi. Ndikufunsa achimwene nthawi imene uyu nimasuka pakopanga nali mbeta. Sana yambe kulankhula chizungu. Nalo usakwatiwa. Mamuna analibe mphamvu yondiuza kuti uyu achoke pakhompano zimene kufuna kundiuza lero panopa sindikusamala zokuti kaya inuyo munalotani koma panopa mufuna kuzimvetsetsa. Akuluakulu ananena kuti mtsogolo mwabwino mbuyo mwabwino usaiwale zabwino zimene ndinakupangira. Usaiwale zabwino zimene ndinakupangira. Kodi niyo mukani wayankha mafunso kufuna muzindo ocheza. Kodi mobera kuno mafuna titani. Timafuna mutiuze kaye. Koma tili ndi mphamvu tikhoza kubwera pakhomba m'bale wathu kuzacheza. Mphamvu mulibe mukuyenera kupempha. Mwina munene kuti tili ndi ufulu. Ufulu mulibeso. Okay. Sitimadziwa. Ufulu mulibe mphamvu mulibe. Mukutanthauza kuti kuyambira pano sazabwereso. Muzibwera koma muzitiuza. Ife tikudziwa kuti mufuna kubwera. Tikuyike ni program yathu. Uyu ngati munkansunga chifukwa kuti munamuyika program yanu. Nthawi imene munkansunga. Koma muzikumbukira kuti ndife anthu akudatu. Sifa azungu eti. Ngumva chemwali eti. Yeah, muzimvetsetsa bwinobwino sifa anthu azungu ndife anthu akuda. Ife tili ndi ma program athu. Sizola kuika kulandira alendo, sizola kuika kulandira chibale. Zikoma. Koma sikuti angobwera basi pwi. Ayi. Alandire na appointment. Zikoma kwambiri. Alandire na appointment yo. Maswera banja abusa. Maswera bwino kaini. Taswera. Asoma kwambiri. Maswera banja. Taswera. Maswera banja. Taswera kaini. Taswera. Pepani tutesendichedwa ya yeti. Program imene bwera ndiyo mweija. Program yake iti. Pachatu ndrama zanga simunandimalizire iya. Ndrama zake ziti. Kodi ndekuti basi malimba mtima kuti simundipasa ndalama. Katundu bauja tionjezereponso ndalamaso. Iya, so pano tinakosa kupitisa ku polisi. Iya, tamverani. Ukhulukusu unasiye bedi. Iya, tamverani. Inoyo tamverani ndikuuze ni mavuto anga. Inoyo ndi nthawi ya Christmas. Tamverani. Katundu mandibera uja. Ndiye ndionjezereponso ndalama zina. Pamwamba pa katundu wandibera uja. Kodi simunapanga appointment kuti mukubwera? Ndipo ine chaka chino sizo ti Christmas ndiro waba. Bwanji simukumfunsa kuti iwe wangotulukira tili pano tukambirana za pabanja pa. Uyu wangolowa. Anakuza ni kuti akubwera. Kodi nukhani uyu wabwera kuzagona. Uyu wabwera kuzagona. Iya, koma anapanga appointment. Kuti akubwera kuzagona atikunena inuyo amene mwakhazi. Mukunena abale anu kuti apereka appointment kulowera nkhani yanu. Angongole ndi azikotuluka. Pese ni drama zake. Abusa ine sindikufuna kuti no nthawi imene ndikulowa munyengo na Christmas kuti ndiyambane ni munthu. Ndikufuna kuti ndikamalowa nyengo imene ya Christmas mtima wanga ukhale uli chiyero. Moyo wanga wamba wachuma ukhalu mchiyero. Ine sindifuna kuyambana ndi munthu wina aliyense. Ndikufuna kuti pa Christmas pakakwana. Muzichita manyazi. Ndikagula shuga wanga. Nyamukani muzipita. Nyamukani muzipita. Kodi muzitha chichewa pano pa bale anga. Kodi mayi taonani munthu osauka. Taonani trouser. Taonani munthu ovutika kasi ni ndalama zake. Unipondereza. Musampondereza munthu osauka. Unipondereza. Mubwere nthawi ina. Ine amasidenga khala anthu olemera tengani ndalama mu. Zopereka ngati ufamu ndizoza munthu osauka ngati ndipo zopereka zina zimachokera kwa anthu ooneka ndi munthuso naye. Mpase ni makobidi. Afuna ataja zabwino, afuna atavala bwino. Mpase ni ndalama. Ndipo ndiwo mukuyankhula ngati kapena kuti guardian angel wanga. Ine ndagwira pano ntchito. Ndagwira pano ntchito anangondichosa ine opanda chilungamo. Titakambirana ananena kuti ndipase ndalama. Nkhani zimeneyo. 343,800 pakana lero awasafuna kundipasa ndalama. Mpase ni munthu akupatsa. Ine sindifuna zoyambana ndi munthu ine tengani makobidi mutani mundipase. Makobidi ako kulibe. Tu nyamuka uzipita. Ayi ndekulakwa. Ayi kulakwa. Obusa kanika tu pamene. Makobidi ako kulibe. Samana kuti amene akunena mbuya mbuya kalowa kumwamba. Samanama. Kuloza kuti mbuya mbuya kalowa kumwamba. Iya ndikupita. Kazipita. Nyamuka zipita. Ndikupita. Koma ndo chachitike pano. Kamuda aba miyale kugendera pa musadabu ya. Manimvesese. Ndiye mugende ife titapita. Kusela kuchokalo wako. Panopo chinazo zovuta panopo. Ndikukwalira ndalama za munthu osauka kati ine. Ndikuteka ndalama za ine Christmas fund kudyera ndi chani. Ndikumvuza Christmas ile kudyera ndi kuti. Basi no lemba. Koma zogenda zote panopo kauzipita. Anthu apempera oti simkalowa kumwamba. Nyamuka uzipita. Nyamuka uzipita. Inu kulowa ile ndikalowa katatu kapena kafolo. Ngacha kulowa kutuluka kulowa kutuluka. Na ino kulowa ino kumwamba. Mapesa tukuza ndani mayo. Simukati ndalama za ine. Chemwali simatithamangisa. Sitinakuthamangiseni. Tikupita. Komano mukuyenera muzimvesesa. Iyayi tikupita. Kuyendera chibale sizolakwika. Koma muzidziwa kuti kodi achibalewo. Iyayi tikupita. Yawo. Osati kungobwera basi pa khomo pii. Christmas sikutaone kwa mawiki atatu ngambira tsiku lako mpaka na tsiku lako. Ifeso tili ndi program athu. Ine ndimene koma muziyang'ananso kuti kodi munthu uyu mene wachenera akubwera kuzadya mpunga, akubwera kuzadya nyama. Joyce akubwera kuzadya chani kapena kubwera sodi ni mbale wangu. Joyce munthu nachoka nthawi yayitali nakusowani ndabwera ndikuone nimukundithamangisa. Ndiye mwationa atuzipitani. Mwationa. Iweyo Joyce awawo akasabwera zibale awo panopo uziyankhula zimene ukuyankhulazo. Uzathamangisira nyumba mwathu. Uzathamangisa zibale awo. Uzathamangisa pakhomba. Ngarara khalitsa. Zimene upanga mupanga inuyo ndizama kuzipita. Zikomo kwambiri ndipananga katundu wako. Nyamuka. Asiangani mukasaliona panopa muzali. Tatiye ni nanu. Ukanga nanu mukukakamira pano bwana. Akukakamira kumene afuna azidya mazira kumadya pa tebulo. Inu simukudziwa. Komanso inuyo nanu kulowerera nkhani za kumtundu kwanga ndi madabwa nanutu. Inuyo kumundu zoti kubwera anthu pano abale anu ine ndingamakhale basi kumalowerera nkhani zawozo nde tsiku lina azayesezere kubwera pano azibale anu ine ndikamaza khala kuti ndifuna ndiyankhule niuzani ngwi ine nde muzandimva ndisakunamizeni. Kuti chani? Mwamva. Undiyankhula ine zimene zonse? Inde. Azibale anu akasabwera pano kupanga zimene akupanga hawawazi inenso kamaza ayankhula nawo suti ine muzandilange zo. Undiyankhula ine zimene zonse? Inu mufuna mmona ngati ndiyankhula ndani ndi ndani pali munthu wina tsopano. Watamanta. Ndatamanta chani? Nkhani za kumtundu kwathu. Ine. Ineyo. Ndiyeneso ndikufunsani kuti azibale anga mungamayankhula icho nchija ine mumayankhula ngati ndani? Abwera kunyumba kwa ndani. Iyayi mukanasiya iwo aja ndiyankhulani nawo ndekha. Ine ndikhale nawo kumbali abale anga. Iweyo sinakufunse. Iyayi koma mayankhulidwe ake ndinapangana kuti muzayankhula chonchi. Sinakufunse kuti anthu akudzatani. Ndiye ndikuti mmenena kuti tiye ndikayankhule. Inuyo mmembekezo kuti muyankhula zomwe muyankhula apapazi. Tsopano zolankhulaso tikanawupasana uje notsi kuti tizilankhula chonchi mapoints ake ndi awa zinazo mukanandisira ine ndiyankhule kumbali osati zimene mwamba pamkazi mwandipeputsa ineyo tsiku lina ndikadzafuna kupita kwawo ndikazadwala ondisamala sache mwali angawo inu mungazakhale kuchipatala kundisambisa ineyo. Ndi azibwera panopa opanda notice. Iyayi koma nkhani ndiyo azibwera pano kukhala mmene afuna kukhala. Ndazibale anga akuzandiona ine mbale wawo simwamva papa nana kuti anandiso nde inuyo mufuna kuti cha azibale anga samaponde pakhomo pano. Situkuti asamaponde pakhomo pano. Situkuti asamaponde pakhomo. Koma azikhala ndi program. Inuyo ngati abusa mmene kila anthu aja mwalandire bwinobwino. Apatseni uthenga wabwino munyengo ino ya Christmas. Apatseni uthenga kuti amapita ku nyumbako atasinthika koma mwangu alalatira azipita. Azikhala ndi maganizo odani kwa abusa ndi umenewo. Uthenga ndi umenewo. Koma pafunikanso pakhale chikhalidwe. Ayi, za chikhalidwezo ali nacho kale. Pafunika pakhale alibe. Ali nacho. Anthu akuluakulu awiri akuluakulu angatangobwera kunoko basi kumangokhala chimene akudzapanga chosaoneka ndi chikhalidwe chimene chocho. Inuyo ngati mbusa simenekera upanga zimene mwapanga apa pansi chayi. Kwadi chichonse chisamangothalira kuti uyu ndi mbusa. Iya, koma niyo muzidziwa chomwe muli. Identity yako ndi identity yako. Pakhale dongosolo. Dongosolo. Tathokoze mutsale bwino. Sale bwino. Tazipitani, pitani. Chilipo chimene chinatsala so kunyumbako. Kapena zonse munatenga. Life is dynamic. Iya ndikuti chilipo chinatsala kapena munasamuka zonse munatenga. Olo pano mutamva kuti kunabwera akuba. Simunena kuti ayi kukulu tinatenga. Kokacheza This court, the state is alleging that you committed the offense of corrupt practices with a public officer. Mulimbalo lino kuti muna amene mbali ya boma yakuimba ni mlandu kuti inu munapereka ziphuphu kwa munthu wogwira ntchito mboma. Contrary to section 24(2) of the Corrupt Practices Act. Mene kutsutsana ndi gawo 24 ndime 1 ya malamulo oyendetsa chidwa ziphuphu. The state is alleging that you, Mr. Manganya, on or about the 20th day of July 2014. Mbali ya boma kuti inu a Manganya pa 20 July 2014. Being the owner of Manganya Construction Company. Monga mwini wa kampani ya Manganya Construction. Corruptly gave Mr. Puma. Mwanjira chiphuphu munapatsa Puma. Who is a public officer. Amene amagwira ntchito ya boma. A cash sum of 2 million kwacha. Ndalama zokwana 2 million kwacha. Corrupt practices by the public officer. My lord. Now president mlandu wolandira ziphuphu omwe ogwira ntchito mboma. Permission, my lord, for the participants to stand up. Yes, please stand up. Mr. Puma. Yes, my lord. Puma. Do you know the accusation over there? Yes, I know him, my lord. What is his name? Mr. Manganya, my lord. Mr. Manganya. You can sit down.